Алайнаг бынтӕ. Афтӕ хуынд Дзӕуджыхъӕуы конкурсы хуызы цы равдыст ацыд, уый. Архайдтой дзы 13 нывгӕнӕджы. Жюрийы рӕгъмӕ рахастой 43 нывы. Равдыст цыд ӕнӕхъӕн афӕдз, фӕлӕ абон сбӕрӕг кодтой фараст уӕлахиздзауы. Уыдоны хсӕн уыдысты куыд фӕлтӕрджын нывгӕнджытӕ, афтӕ нывкӕнынады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыцы ӕрыгон фӕсивӕд. Нывгӕнджыты цӕдисы ӕмӕ конкурсы архайджытимӕ пресс-конференци Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчер Леонид скодта хатдзӕгтӕ. Уӕлахиздзаутӕй алчидӕр райста преми 55 000 сомы. Ӕркасты домӕнтӕй иу уыд Аланиимӕ баст историон цаутӕ ӕртӕ номинацийы равдисын. Ацы ӕркасты фӕрцы фыдыбӕстон нывкӕнынады ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цы дӕснытӕ кусынц, уыдон райсдзысты ӕххуыс. Бакусдзысты алайнаг историон тематикӕйыл. Уый руаджы та Ирыстон дӕр хъуамӕ суа нырыккон аивады ӕххӕстбарджын минӕвар. Конкурс арӕзт ӕрцыд Алани 1100 азы размӕ аргъуыд кӕй райста, уый номыл. Кадджын уавӕры йӕ сбӕрӕг кӕндзысты 2002 дыккӕгӕм азы. Уӕдмӕ ма ахӕм ӕркастытӕ нывгӕнджытӕн, архитектортӕн ноджыдӕр сараздзысты. Хуыздӕрты куыстытӕ та равдисдзысты Мӕскуыйы. Нывтӕм хъуамӕ историон ӕгъдауӕй мацы аипп уыдаид, стӕй нывгӕнынады ӕгъдауӕй дӕр сын хъуамӕ мацы аипп уыдаид. Мӕнмӕ гӕсгӕ, къамисы уӕнгтӕ равзӕрстой хуыздӕр нывтӕ ӕмӕ сӕ саккаг кодтой кадджын гӕххӕттытӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй.